pièces de Shakespeare, c'était plus lourd que le genre de petite comédie qu'on aimait. Avec Marie-Hélène, on a fait une version élimination progressive. On arrive à une version de la trompette infiniment plus courte. Et même en enlevant tout ce qui correspond à des mises en scène compliquées et somptueuses. Et on évoque la pièce dans une forme plus concentrée et infiniment plus courte. Et c'est ça qu'on propose aujourd'hui. Et dans la trompette, il y a des résonances, des échos qui traversent toutes ces pièces. Il y a le thème de quelqu'un qui se rend compte qu'il a commis une terrible injustice à quelqu'un et qui cherche comment payer la dette qu'il doit à l'autre, mais tout simplement que cette dernière pièce de Shakespeare, il y a un thème qui le traverse jusqu'à la dernière phrase qu'il a écrite, qui est la liberté.